Глєдаюци свойо коренї, Кен ширила зоз Янгстауну у америцкей союзней держави Огайо припутовал до Европи и нашол их у восточней Словацкей. It's very interesting. I did some genealogical research, and a friend of mine discovered that То єдна интересантна приповедка, тото цалком случайно сом дознал на єдним фестивалу, дзе сом упознал єдного Леґиня, котри по походзеню Руснак зоз восточней Словацкей, зоз валалу Порач, и ту зме розменєли контакт, и я ше упознал зоз його бабу, и вец сом виглєдовал свойо фамелийне древо и перше сом думал же сом Словак, алє сом през виглєдованє дознал же сом Русин по походзеню зоз оцового боку. До нашей жеми Кен пришол, слухаюци за нього, алє и велїх других америцких Руснацох, нєвироятни приповедки о Руснацох у Сербиї, хтори ту, у тей жеми, маю найвекши меншински права на швеце. I'm learning a lot every day, a lot more every day, actually. Ище вше учим о Руснацох. Найбаржей сом мал контакти зоз Руснацами у Словацкей и мушим повесц же Руснаци у Словацкей єдна заєднїца котра вимера. Найбаржей старши людзе бешедую руски, русински язик. Медзитим, ту у Войводини сом мал нагоду видзиц же тот язик жиє, же тота култура жива. Маце школу, нє лєм старши бешедую тот язик, алє и млади. И я ше наздавам же ше у Словацкей таке дацо подобне случи. Тото, алє, ето, красна нагода же сом пришол ту и же сом видзел же тот язик жиє. Well, so far I've seen the Тото сом потераз могол видзиц у Руским Керестуре, то школа ваша, дзе сом мал нагоду видзиц як то випатра годзина, дзе ше преподава на руским язику. Тераз зме ту у тей канцелариї Националного совиту, цо ми указує же зме наисце култура котра роби на себе и же маме свойо институциї котри ше стараю о нашим скарбу. Домашнї того пребуваня у нашей жеми бул Иван Канюх, млади студент историї зоз Нового Саду. А зоз Кеном сом ше цалком случайно упознал прейґ Фейсбуку у ґрупи котра ше вола Carpato-Rusyn Everywhere. И тото була якашик интересантна тема, дзе сом коментаровал цошка и ту ме обачели велї Русини з Америки и Кен бул шмели та ми ше явел и так зме розменєли даяки искуства коло Руснацох. И тото приятельство ше так предлужело цали єден рок прейґ Фейсбуку. И ево, Кен пришол до Польскей и виражел жаданє же би пришол и до Керестура, же би ме упознал, понеже цали тот рок, як зме ше дописовали, я му посилал даяки цикави змисти, цо ми ту Руснаци робиме. Мушим спомнуц и тот познати „Цо ти за фактор“, котри му ше барз пачел, бо тото пребудзело у нїм жаданє же би пришол, бо видзел же у нас Руснаци нє лєм старши людзе, алє и млади. When I return to America, I will show a lot of Тото цо понєшем зоз собу у Америки, то велї красни упечатки и вельо слики зоз собу, як од школи по будинку у котрим зме тераз, замок. И тото цо, понеже ше барз приємно ту чувствуєм, бо ше чувствуєм як медзи своїма. И окреме тото цо им погуторим, то же тот руски народ ту жиє у полним смислу того слова, понеже там людзе нє знаю вельо о нас, вони думаю же тот язик дагдзе у горох и дзе лєм старши приповедаю тот язик. Же верим же му то будзе барз цикави, нє лєм йому, алє шицким тим Русином котри у Америки, понеже наисце, як ми вон гварел, вони вельо того нє знаю. Анї нє чули же у Войводини, у Сербиї єст Руснацох. А окреме же Американци нє знаю анї дзе Сербия на мапи, так же можеце думац кельо вец мало знаю о нас Руснацох ту. In the United States, there's a sort of a hidden У Америки постої єдна перфидна политика асимилациї, дзе ше людзе после даскельо ґенерацийох претвараю до Американцох и ту ше траци тота вяза за свою културу, одкаль пришли людзе. Медзитим, на мнє и на моєй орґанизациї, на подобних орґанизацийох, же би людзе приходзели и приходза зоз велїма питанями, кед одкрию же им походзенє, наприклад, словацке або русинске, росийске. И вец вони поставляю питаня, ево, як я можем пестовац тоту културу, як можем дознац дацо вецей о нєй. И ми ше намагаме през интернет, нашо науковци помагаю у тим. И ми маме тоту вельку габу нових имиґрантох, найбаржей зоз Мексику, котри перша ґенерация населєнцох и вони нормално же тримаю до своїх традицийох, танцох и так далєй, док друга и треца ґенерация уж поставаю американизовани. Алє заш лєм указало ше же и тота треца, аж и штварта ґенерация кеди-теди дойдзе до даяких податкох о своїх походзеньох и вец зато ми ту, наша орґанизация Simply Slavic, же би зме позберали шицки славянски заєднїци у Америки и вєдно робели на помоц єдни другим, же би зме учели єдни од других и так себе помагали же би зме ту ше и отримали. Я верим же му тото искуство вельо поможе, же би пояшнєл додатно людзом баржей же хто то Руснаци, одкаль вони пришли, дзе нас шицко єст и да ше медзи собу повяжеме, бо єдино так можеме прежиц, понеже зме малочислени и мушиме ше тримац вєдно, без огляду на нашо розлики. Полни упечаткох, Кен ше врацел дому, прешвечуюци нас же ше пошвидко знова увидзиме.